bahkan ada gagampangan hendak masuk surga kan matinya beriman. Ada gagampangan menjaga iman nang kaya mengikuti bara api. Ala inna sil'atallah ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Perhatikanlah bahwasanya mata benda yang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga. Mahal. Hubbatul jannah bil makarih. Ada apa bisyahwat itu? Hubbatul jannah bil makarih wa hubbatin nar bisyahwat itu. Kalau kita ini salah juga ya mengaji lawan guru nang tua-tua bahari di sekolahan aja nang duduk lawan sidin daelang ba istilah jarang nya keluarnya waktu nang duduk berduaan itu sidin menasihat kayak ini nah terus dapat wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladina zalamu. Kalau terkumpul bubuhan qori, apalagi ada ulamanya, arwah tunji mugni marwan tahadir, sidin lalu mengeluarkan wala tarkanu aja ilal ladina zalamu tempat masuk munah. Jar guru seman mulia wala tarkanu aja sudah dilarang, apalagi sorong jadi orang zalimnya lalu sekungan. Rukun aja kada boleh, harus kita putus hubungan. Mulai sekarang tidak ada hubungan. Apa sebabnya? Ada masih. Wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan. Maka muntung ittaqullah. Tuhan menangati wala tarkanu. Napa karena artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya? Muntungnya itu beselungkoy lagi sidin. Betungkat lagi nah khutbah tadi jangan panjang. Malaikat itu kaulah menyumpahi. Khutbah itu isinya nahi mungkar. Nah ini riba, ayatnya ini, hadisnya ini, tinggalkan. Akibatnya ini, aku liqouli hadza wa astaghfirullahaladzim lakum sudah. Ini kada paksina, naksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini? Pokoknya jumlahnya itu bang tadi paling minimal 6 rakaat sembahyang johar. Lamun Rasulullah kana sallallahu alaihi wasallam yutilu salata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah. Ini orang baca khutbah ya nena panjang, guru ibadnya hendak jadi imam baca sabih ngalih juga. Ditagur hatibnya, ya inya asik. Pas guru usin turun istiharah, sidin hendak ke masjid itu istiharah dulu, turun ke masjid. Ujar kok Abah Husin sampai hendak turun ke masjid Jumat istiharah juga biar. Ujar sidin la ya'lamul ghaiba illallah. Nang bagus lawan nang kadal itu gaib, Tuhan nang tahu. Tabalujur alian itu bagus turun mandusur kabujur pa imaman. Ujar guru ibad kausin pian jadi imam. Ayo jajar mau jadi imamnya mau
Nah, jadi angkat takbir. Tangan itu aja nah. Minto aja. Minto aja tangan. Untung ada minto. Emangnya di bulan ada coklat. Nang dibaca sin ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Jum'ah nang kedua suratul Munafikun. Karena haditsnya panjang banget, Pak. Khutbah jadi saya kira ada apanya itu semen sepel. Nah, seimbang, stabil. Ini nang masih ada nang tuha-tuhanya lagi nang wayahini. Nang wahini tahu Pak? Nang ininya aja nang tuha. Amun utaknya kada ada nang tuha lagi kada ada. Manganak habis. Arwah guru Seman datang di Makkah, suruh orang jadi hatib. Mau jadi sidinnya lalu mengarang khutbah, baca ya khutbah, bajubah, diupah orang sekali baca khutbah itu diupah orang. Nah, nengaran bagamis bajubah, baastarika, begosok, nang tukang gosoknya amjah di sebarangan rumah. Kenapa Mbah Tontong baca khutbah ambil duit tadi? Boleh hujan hari, beca belum ada, basah jubah, dihitung sidin, upah membaca khutbah. Lawan menukar sabun dan ongkos maestrika rugi. Allah yarham Rasulullah. Sekali, dua kali hujan pulang. Lalu jarsidin ini musim hujan baik bahandap aja sudah. Bulan handap pejabat ulah. Mbahut panang handap tadi ayatnya tetap sebehes al-ata. Sidin membaca khutbahnya, pian suananya jadi imamnya. Suanang musim kedri ini. Mun disalah-silah kan memang julak tu kemanakan juga. Amin kita jadi suanang membaca. Berhubung artinya gurunya Julak Saifullah nang wali. Almarhum Kai Haji Husin Qadri ini sempat mengaji kitab Fathul Wahab lawan Bapak Saifullah tadi, lalu berarti bedang sanak saguru. Lalu almarhum Kai Haji Husin Qadri menyambat Nur Seman akhuya. Nah itu kan akhuya. Tetap banyak terdapat nol salaman nol berdua lihat kami dalam berjah sudah orang pakai kasihan warajulan itahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Kalau almarhum arwah Kai Guru Husin Qadri kan dibari orang lah baju lah sidin kada mau baulah dulu kecuali sidin menukar kain nang sama lawan itu datang ke karaton na aku ya ini aku dibari orang kainnya aku menukar aku kada mau dulu maulah kecuali sama-sama kita beimbe paham baik kan radio muslim radio pulang hendak memadahkan bahwa radio itu hukumnya boleh aja asal menyetel nang boleh. Almarhum Kai Husin Qadri itu menukar radio. Radio paling ingat ku ngarannya apa kabar itu? Radio Baharita.
membawa singgah dulu ke Karatun, mandak sepeda di depan rumah itu. Lalu ke Banjaran, mencari radio. Aku ya, nah ini aku nih gak sedekah. Nangaran baca tengah hari, baca tawaan di rumah di Karatun itu, menyetel ini sama dia bungul. Orang patuh menyetel buah dada, menyetel radio, kalau bisa mah kan anunya ini, napa frekuensinya, napa gelombangnya ini. Ya Allah lancar ya Mesir di mana di mana berdua itu. Kamu tahu nangaran orang bujur-bujur tahabba billah itu. Aku ya, aku nih babini ampat ikan balung. Ini ada gambarnya. Rasanya cocok banget nih. Nah ini amasnya orang membari. Jadi jujurannya dari orang ini juga. Ikam aja lagi, kabulakan aja hajat orang aja. Julak lalu menceleng aja. Jangan ini macam-macam. Sudah bina rahing kali. Hilang rahingnya nih boleh sudah. Hilang rahing datang uding. Kenapa masalahnya dari nang jadi kena aja dari maka. Belum ada isyarat daripada guru unda untuk berkulawada. Kurang bahari don pemburuan. Wani sampai 70 tahun kada kawin namun kada isyarat guru kada wani. Amun kita begini kawin kada bapadah lawan guru, takutan kalau disangat di sidin. Iya nang lalu bener tak tahu lah. Ulang bahari. Banyak anu tutup kisah-kisah yang berdua barang sanak ini artinya wa rajulan tahabba billahi ta'ala wa tafarraqa alaihi. Aku teguring dari sebelum zuhur kali teguring. Sebelum zuhur juga terbangun termimpi nang berdua ni. Itu sebelum nang berdua ni ada sikong orang ngalih di samping orangnya tadi. Karena waktu pembacaan nang ini sampaikan jalan wala terkanu tadi. Aku ni nampak dan bahasa orang sampaikan sudah. In alaika ilal balak sudah. Tapi jangan wani-wani bertembak kulawan. Bujak. La yakhafuna billahi lawmata laim, apalagi senjata aja. Jadi Rasulullah SAW tadi sembahyangnya paling nyaman sih. Oleh sebab itu sampai hatta tawarramat qadamah, sampai bangkak talapak batasidin bangkak. Kenapa? Karena nyamanan berdiri sembahyang. Berdiri itu lawas baca ayat. Kita apabila lawas berdiri mesti darah turun ke sini bangkaknya. Karena nyamanan kalau datang. Jadi sebelum sembahyang itu kita periksa hati kita waktu mendengar azan. Kayak apa hati? Gembirakah, biasa-biasa aja kah, atau bah nyamannya udah berselimut digarap. Kan menggarap kalau tak as-salatu khairun minan naum menggarap kalau. Nah itu kita aja masing-masing. Nah itu. Sesudah kita itu mendengar orang azan hati kita gembira, kita terusakan gembira ini kemana? Apa gembira kepada Tuhannya kah?
zatnya atau kepada sifatnya kah, atau af'alnya kah, kepada nurnya kah, atau kepada sehatnya kita kah, atau karena kita ini sudah tuntung makan kah, atau gembira karena sudah tuntung mamam. Tahu ya kalau mamam ya itu nito tahu aja kalau nah ada aja kalau tahu kan kali ya mau disambat kan bahaya kan ya macam-macam kenyamanan orang itu imbiasnya atau intisarnya ajar bahasa tasawuf itu artinya sumbernya nyaman itu nah macam-macam. Nah di sini nang dijaga apa bujur-bujur berdasarkan lillah atau li ghairillah. Umur kita sudah berapa? Sudah liwar kita nih aturannya, pikiran kita mulai 40 sudah ke sini aja. Fokus nang dipikirkan itu kalau empat macam-macam lagi. Ini nahu aja nang dipikirkan sampai ke parak mati. Lamun babinian kan nang dipikirkan tak hingga busiah lakiku kawin pulang. Itu aja. Umur sudah 40, ada nang angak-angak sudah. Ini bini-bini angak-angak, anak mati. Nah, hujan nang laki umanya menikam mati aku kawin pulang lah. Iya. Ini tangan nih. Artinya jangan coba daripada tomaknya itu kan tomak kalau ngarannya nang laki ini daripada adabnya supaya ridho nih artinya nih. Ini sudah mati benar. Umanya sudah angak-angak. Jangan nang laki aku hendak kawin pulang menikah mati. Ya, artinya indah itu hendak berucap ora anak awal lagi. Ora belum. Daripada tomaknya. Tiap-tiap bini-bini itu wajib taat lawan laki. Ujar laki aku nak kawin pulang inji itu kan taat nang laki ini pulang manapakah ilon bini pulang namun minto asal babini aja mau nyondak makan becari sorong muha bebandaran hendak nang kalebar 24 menikah. Nah ingatakan galuhe taat laki tak mendak masuk surga sebab galuhe nyawa mendak masuk surga kuncinya surga nyawa galuhe di tangan laki apabila laki ridho surga apabila laki sarit neraka. Hati-hati, jangan wani lawan laki. Kalau disarikinya nyawa, nya bisa senjata. Perasaan ada satu, perasaan ngelajari pemilihan, perasaannya macam-macam. Perasaannya rasanya satu. Lah hari Minggu hari ini lah. Luput pang pandar tak. Ikan hari Sabtu diulang insyaallah. Akur kelakian. Nah, ar-rijal qawwamun 'alan nisa, hidup lelakian. Menurut aja. Nah, apa nang dirabutakan? Nang dirabutakan itu apa orang? Aku nak betakan. Tahu aja, padakan tulang dia bisa lama. Padakan urat dia bisa karas. Jadi jawabannya minta urat mesin kuda.
Ya kakak dalang itu tahulai kam. Ay, puang langgar me. Ya kalau kada jarang itu tak menjadi nahibak salanggaran kan. Samunyaan ya kalau ada kisah zaman Habib Muhdar, Muhammad Al-Muhdar. Nah, lawan Habib Ja'far bin Saifan nang bakaramat di Pasuruan. Habib Muhammad Muhdar ini bakaramat di Ampil Kubah. Nah, jadi waktu itu mengadakan rohah limba asar membaca kitab, nang dibaca kitabnya itu artinya itu diantaranya nasoihid dunia. Jadi membaca itu bergilir sampai kepada masalah. Wa min fadailidz dzakar. Wa min fadailidz dzakar. Nya minta lagu orang sana baca minta. Sebelum membaca kitab minta radhiyallahu anhu wa qala radhiyallahu anhu. Babu fadailidz dzakar nang renang tuha-tuha wali-wali ini tetawaan setengah mati berataan sampai Habib Muhdar bakuriya ujasilib nahnu min tamaratu wa min tamaratidz dzakar. Padahal bacaannya wa min tamaratidz dzikri, artinya di antara hasilnya zikir. Nah ini membaca wa min tamaratidz dzakari. No, pada Habib Umar Al-Muhdar mengarantau lagi nahnu min tamaratu. Kisah orang tua-tuaan bahari itu artinya membaca kitab itu ada juga namanya minta habis juga sudah kayak di Surabaya orang tua-tuanya. Di mana di Pasuruan habis juga. Tapi walaupun pada ada orangnya di atas dunia, lamun Quran memadahakan wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Orang-orang soleh itu dalam kuburnya tetap aja hidup. Ya kan? Jadi iya nang lalu kita itu menziarahi, nah kita ini mengambil kabar tabarruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah malam pada satu malam kada di rumah. Dicari oleh Abu Hurairah, sekalinya ada di kubur Baqi'il Ghurqad di Madinah. Waktunya sesudah tengah malam. Lalu dimasuki oleh Abu Hurairah diparaki kadawani maur, cuma memperhatikan apa nih Rasulullah. Sekalinya Rasulullah itu berdiri di higa kubur meminta akan keampunan kepada Allah untuk dirinya padahal inya sudah berhasil dan untuk mukminin mukminat muslimin muslimat. Nah itu. Lalu di dalam hadis ulang kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha. Di awal Islam ziarah ke kubur itu memang aku disuruh menangatinya. Tapi sekarang sudah kuat Islam, silahkan aku disuruh menyampaikannya pulang. Nah, jadi masalah ziarah ke kubur itu adalah suruhan Nabi dan gawian Nabi. Jelas sejak sudah. Kembali kepada masalah kaladzatan masing-masing kita ini di dalam sembahyang itu tadi menunjukkan ukuran ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tujuan kita di dunia ini adalah ma'rifat dan ibadah. Nah, disebut dalam Quran liya'budun maknanya
pun karena ibadat ini jalan untuk ma'rifat. Ya kan? Jadi apabila orang mengerjakan ma'rifat ibadat, maka Tuhan memberinya ilmu ma'rifat. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima warasahullah ilma malam ya'lam. Itu tadi. Nah, itu adalah semuanya anugerah Allah Ta'ala. Mulai awal kita dulu anugerah Tuhan, sampai kepada ibadah ilmu yang ada di kayak kita ini anugerahnya juga, sampai kepada ibadat ini pun anugerahnya juga, lalu ditambahinya pulang dengan ilmu makrifat yaitu ilmu laduni, anugerahnya juga. Nah, lamun hendak dihitung kada tahu menghitung, bulu mata aja kalau kau menghitung la tuhsuha mental. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah kita tahu semuanya itu tadi adalah nikmat Allah Ta'ala, maka ujar Sidin kita hendaklah mencintai Allahnya. Nah, jadi di dalam sembahyang tadi kita lihat ya kemana cintanya karena nah masing-masing sembahyang, masing-masing sembahyang kita nih cintanya hati itu kemana, kita aja yang tahu juga kemana cintanya waktu sembahyang itu, cintanya kemana. Sebelumnya gitu sudah ketahuan aja cinta hati itu kemana, ke sembahyangnya kah, ke dalam sembahyangnya kah. Ada nabi ini ke dalamnya, nang di dalam sembahyangnya itu dinyamanakan oleh Rasulullah, nang menjadi kelezatan Rasulullah itu nang di dalam sembahyang, bukan sembahyangnya, bukan. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah ada panca indera nang keenam ini, yaitu disebut hati atau akal, maka orang-orang nang memadahkan panca indera itu hanya 5 aja, nah itu sangat salah. Bahkan golongan ini menafikan adanya sifat cinta kepada Allah. Pahamlah? Sedangkan cinta kepada Allah dalam Quran ada dalilnya, di hadis beberapa ada dalilnya. Pahamkah? Nah itu Allah Ta'ala ini kada kau dilihat lawan mata, kada kau didengar lawan telinga, iya kalau. Nah tentu mahajatakan ini ada satu panca indera nang keenam lain daripada nang 5 tadi. Pahamlah? Nah, panca indera nang keenam inilah nang berhubungan kepada Allah. Ia yang disebut akal atau hati. Nah, oleh sebab itu ujar Imam Ghazali, fala yunakkiru idzan hubballahi ta'ala illa man qa'ada bihil qusuru fi darajatil bahaim fala yujawiz idrakal hawasi aslan. Maka tidak mengingkarkan adanya cinta hati kepada Allah kecuali orang-orang yang selalu berada di dirinya pendek akalnya, sama dengan binatang, maka ia hanya mempunyai 5 panca indera aja, namun akal kada mempunyai. Nah, itu tah. Al-aslus salis annal insan la yakhfa annahu yuhibbu nafsah wa la yakhfa annahu qad yuhibbu ghayrahu li ajli nafsih wa hal yutasawwaru an yuhibba
lidatih la li ajli nafsih hadza mimma qad yuskilu 'ala du'afa hatta yadunnun annahu la yatasawwaru ayyuhal insan ghairahu lidatihi ma lam yarji' minhu haddun ila muhib siba idraki dzatihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa manusia itu cinta akan dirinya itu mudah kita memahaminya. Tapi ada lagi orang yang cinta ke orang lain, tapi hasil kecintaan itu adalah bulik ke dirinya juga. Lalu ada pertanyaan, macam apa artinya diterima oleh akal? Orang itu cinta kepada orang lain karena dirinya. Orang lain itu bukan untuk dirinya sendiri yang mencintai. Nah ini sangat sulit dipaham. Wal haqqu anna dzalik mutasawwarun wa mawjudun fal nubayyin asbabal mahabbah wa aqsamaha. Wa bayanuhu annal mahbubal awwal inda kulli hayyin nafsuhu wa dhatuhu wa ma'nahu bihi li nafsihi anna fi tab'i mailan ila dawami wujudihi wa nufratan an adamihi wa halakihi. Keterangannya bahwasanya nang dicintai itu yaitu diri kita dulu. Setiap orang yang hidup cinta akan dirinya, artinya cinta kepada dirinya itu utuh, dan kada ketujuh dirinya itu binasa. Li'anna mahbub bitab'i wal mula'im lil muhib wa ayu syai'in akammu mula'amatan min nafsihi wa dami wujudih wa ayu syai'in a'zamu mudaddatan wa munafaratan lahu min adami halakih. Ini semuanya maksudnya bahwa kita ini mencintai diri kita ini mesti aja lebih daripada mencintai yang lain dari diri kita. Itu dulu tak. Falidzalika yuhibbul insan dawamal wujud wa yakrahul maut wal qatla la li mujarradi ma yakhafu dal maut wal mujratil hadar min sarfatil maut. Oleh sebab itu manusia ini daripada cinta lawan dirinya, inya itu menjauhkan diri daripada sabab kematian. Balawih tutipa min ghairi alamin wa umita min ghairi sawabin wala iqab lam yardabih. Malahan andai kata inya itu misalnya matinya kada sakit dan matinya kada takajut tapi kada diberi pahala, ya inya kada katujuh mati daripada kecintaan lawan awak meh. Pahamkah? Indah benar mati, mau jua mati tapi masuk surga. Nah itu masih cinta lawan apa ngarannya? Lawan diri ngarannya. Balla wasruti wa min gharan mislah. Wa kana karihan lidzalik wa la yuhibbul maut wal adam al mahdha illa li muqasati alamin fil hayat. Tapi ada jua manusia yang ketujuh mati karena sudah putus asa, merasa kesakitan mana hidup, lalu ujar inya nyaman mati. Ada juga pang sebahagian kayak itu. Wa mahma kana mubtalan bi bala'in fa mahbubuhu zawalul bala. Maka apabila orang itu sedang ditimpa bala, inya itu cinta supaya bala tadi hilang dengan jalan baik mati aja sudah. Fa'in ahabbal adama lam yuhibbahu li'annahu adamun bal li'anna fi zawalal bala. Jadi inya hendak mati itu bukan ketuju mati, tetapi supaya jangan merasa sakit lagi. Itu aja.
Habis fal halaku wal adamu mamqutun walawamul wujud mahbubun. Jadi tetap aja nangaran hidup itu dicintai oleh setiap orang nang hidup, ya kan? Nah, fakamalu wujud aidan mahbub. Kalau sudah dirinya itu dicintainya hidup, maka penyebab hidup itu pun dicintainya juga. Nah, ini sudah dua, ya kan? Ya kan? Ini yang dicintai, ini penyebabnya. Dua-duanya ini dicintai. Li'anna naqis faqidun lil kamal wan naqsu adamun bil idhafah ilal qadaril maqtud wa huwa halakun bin nisbah ilahi wal halak wal adu mamqutun fi sifat wa kamalil wujud kama annahu mamqutun fi asli dzat wa wujudu sifatil kamal mahbubun kama anna dawama asli wujud mahbubun wa hadi azizatun ya agwarizatun minta ittiba bihukmi sunnatillahi ta'ala walan tajal sunnatillahi. Masalah cinta kepada diri ini itu memang sudah menjadi tabiat bagi setiap manusia. Apa faidan al-mahbubul awwal insan datuhu summa salamatu adai summa maluhu wa waladuhu wa asyratuhu wa asdiqauhu. Nang kita cinta ini dulu zat kita, kemudian keselamatan anggota kita, kemudian harta kita, anak dan keluarga kita, dan kawan-kawan kita.